Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem spaghetti-agi-nni s la crème s truɣlin neɣ les champignons. Ssarameɣ la recette ara wen-id-ɛeǧben. Qqimet-d yid-i. D le plat txemmemt rapide, à la dernière minute, tɛewqemt acu ad txedmemt, ad t-id-txemmemt, d ayen isehlen, ur yettaṭṭaf ara lweqt. Nniɣ-d ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Dagi ṭṭfeɣ lmeqli, ad s-xemmeɣ ciṭuḥ n zzit tzemmurt, un peu d'huile d'olive, un peu de beurre, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n wudi. Lǧiha-agi nniḍen atan rriɣ tasilt ad d-rekmen waman bac ad nseww spaghetti-nni. Hatay. Ad nečč ciṭuḥ udi-nni ad d-yefsi. Dagini ad tgezmem lebṣel neɣ deux échalotes neɣ un oignon alemmas. Hatay dagini nekkini ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ lebṣel-agi. Nekki gezmeɣ-t akkagi d amecṭuḥ neɣ gezmemt s teɣzi d arqaq. Dagi ad nɛeddi ad t-neqlu s leɛqel, s leɛqel, alamma yuɣal transparent. Hatay dagini mi rekmen waman, ad s-rnuɣ lmelḥ, ciṭuḥ n zzit, i wakken ma nerr les spaghetti-nni ar daxel, ur neṭṭḍen ara wway gar-asen. Hatay. Nekkini ur t-gezzmeɣ ara, ttarraɣ-tent kan akkagini. Ur gezzmeɣ ara spaghetti akken imnaṣef. Ttarraɣ-t akkagini. Semman ad rekmen, après ad ten-nessekcem ar daxel n waman ad rekmen, bien sûr, ur nettaǧǧa ara akkagi. Hatay dagini mi yeqla lebṣel-nni. Ad s-nernu tireɣlin neɣ les champignons, hatay, ssardeɣ-tent akk, gezmeɣ-tent akkagi. Ad ɛeddiɣ ssarɣeɣ les champignons. Hatay, les champignons akken teẓram, ad twalim akkagini s waṭas, mi wwant ttuɣalent d ciṭuḥ. Hatay dagini ad ɛeddiɣ ad skecmeɣ les spaghetti-nni ar daxel n waman, bien sûr, akken ad rekmen. Dagi ad tqellum s leɛqel, s leɛqel tireɣlin-agi. Hatay sya ar da ad tergwimt spaghetti-nni. Ad teǧǧemt akken i waḥed 10 minutes, ça dépend les pâtes. Xeẓremt i tpakit-nni acḥal i d-imarkin. 8 minutes neɣ 10 minutes. L'essentiel ur ttaǧǧamt ara les pâtes-nkent alamma fsin. Nekkini ǧǧiɣ-tent 10 dqayeq. Atan 10 dqayeq après dayen wwant. Ad ɛeddiɣ dagini ssirdeɣ bien spaghetti bac ad kksen waman-nni izuranen, i wakken ur yenṭeḍ ara, les spaghetti ur neṭṭḍen ara wway gar-asen. Et en même temps ad stoppimt la cuisson. Hatay tessirdemt s waman isemmaḍen. Ad teǧǧemt ar sruḥen akk waman-nni i tseksut. Dagi atan nuɣal-d armi d tireɣlin-nni, atan akka i twalam, abrid amezwaru brant-d i waman. Et ensuite, ad teqlumt, ad teqlumt alamma dayen i s-kksen waman-nni. Dagini ṭṭfeɣ-d un bouillon de légumes, ṭṭfeɣ-d tajambut-nni xedmen s lxeḍra. Aman yeḥman, rriɣ-tt ar daxel armi d-tefsi. Imi d-tefsi, rriɣ-tt-id ar daxel-agi treɣlin-agi, bac ad nexdem une sauce. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ la crème liquide neɣ la crème fraîche, ayen i tesɛamt. Hatay, ad s-rnuɣ ciṭuḥ. Ad tt-nerwi. Voilà, ilaq ad nxelleḍ irkelli. J'ai rajouté une cuillère à soupe de maïzena. Là, je rajoute du sel, du poivre noir, du paprika. Dagi i qqaren sxedmeɣ lmelḥ, ifelfel aberkan, ifelfel azeggaɣ. Akken i tettwalim, dagi ad t-nerwi, ad t-neǧǧ akkenni quelques minutes bac ad teww déjà la maïzena-nni. Et en même temps, la sauce-agi ad d-tuzur ciṭuḥ. Je mélange et je laisse quelques minutes à feu moyen. Hatay akken i tettwalim. Ad tergwimt. Le plat-agi yetteffeɣ-d acek-it, nniɣ-d ma tɛewqemt ad txemmemt à la dernière minute, ad t-id-swejdemt. Dagini à la fin ad s-rnuɣ ciṭuḥ lmeɛdnus, du persil. Ma tesɛamt le persil-nni azegzaw, xedmemt-as, nekkini ur sɛiɣ ara, xedmeɣ-as wagini akka yeqquren, wagi n tebwaṭ. Hatay ad tergwimt, atan amek i d-teffeɣ la sauce-nneɣ. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbemt. Xaṭer xedmeɣ-d akkagi la vidéo, nnan-iyi-d efk-aɣ-id la recette, atan xedmeɣ-awen-id le montage, la recette. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ha-t-aya, ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara, ad yabonné, ad yapartaji mes vidéos, akken ad twalin aṭas n lɣaci. Ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef les commentaires-nwen, ɣef le partage-nwen. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.